Ine ngati Rayton Mangochi ndili ndi uthenga lero pa 30 July wopita kwa Vice President ya dziko lino omwe ndi Dr. Michael Wusi, kunena kuti ntchito imene ali nayo pakali pano, imene ayiyamba atasankhidwa ngati Vice President atatisiya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, chinakomera chakwera kukusankhani kuti mukhale Vice President mumalizise nthawi imene yatsalayi. Ndiyamba ndikuyamikirani ndisanakudzudzuleni a Michael Wusi, kunena kuti ntchito imene munayiyamba yomayendera kumafika pamalo opanda odi ndi ntchito yokhayo imene ingachangamutse ma civil servants a dziko lathu lino la Malawi kuti azidziwa kuti nthawi ndiyofunika pa china chilichonse, chifukwa anthu amene akugwira ntchito m'boma m'dziko lino la Malawi ndi otayirira kwambiri pa nkhani ya nthawi yofikira pa ofesi yawo, makamakaso mbali ya kuchipatala. Sizimakhala bwino kupeza kuti patient walawira 6 koloko koma munthu womudikira medical assistant akubwera 9 o'clock. Sizikhala bwino pa nkhani ya kuti munthu akufuna atetezedwe moyo wake ukhale ndi thanzi. Izo munayamba bwino kwambiri. Komanso ndinakakupemphani inu maministala nonse amene muli pakali pano m'maudindo, kunena kuti Amalawi omwe amagwira ntchito m'boma awa amatayirira ma department wonse posalemekeza nthawi yofikira pa ofesi. Nanunso mutatsatira system imeneyi, Amalawi ambiri ma civil servants achangamuka pogwira ntchito. Izo zili bwino kwambiri, zili bwino. Ngakhalenso malemu Chilima zimenezi ankazichita zimathandizira kwambiri kuti reformu ija ndiye ndi imeneyo. Iyo ndi ntchito ya boma zimene zili zofunika. Chachiwiri, uthenga wanga kwa inu Dr. Michael Wusi, ine ndikumapanga chidwi komanso chisoni chikumandigwira mukamati mwayendera ntchito za boma ndikumalizira kuyankhula za UTM, pamenepo mukuphonyetsa a Vice President Dr. Michael Wusi amanganya bambo Asikono, mukuphonyetsa kwambiri. Nazi zifukwa zimene ndikunena kuti mukuphonyetsa. Ine ndakhala ndikutsatira ndale m'dziko lathu la Malawi. Inuyo bwana Michael Wusi, inu ngati a Vice President, chikusankhireni malemu Chilima kukutengani ngati munthu wapanja osati ngati munthu wa UTM, kupita nanu pa chisankho cha 2019. Simunaonetse chidwi chokhala serious ngati inu ndi munthu wamkulu wa chipani cha UTM. Timakutsatani machitidwe anu. Inuyo munali offside ya chipani cha UTM. Ndikunena izi kuchoka pansi pa mtima, ine ngati si wandale, ine ngati munthu amene ndimakonda kutsatira chilichonse chochitika m'dziko lathu lino.
a vice president inuyo sindinu muntu wa UTM ayi. Inu ngati munakakhala muntu wa UTM, sibwezi zinthu zina tikumadabwa nazo mmachitidwe anu. Nthawi imene Malemu Chilima ali moyo simmaonetsa kena kalikonse kosonyeza kuti muli limodzi ndi achipani cha UTM. Munazipatula mutangosankhidwa kukhala ministara mboma la Tonse Alliance. Ndipo tikamaona nthawi ina yake mwina Malemu Chilima akuyendera m'makhoti, akuyendera malo osiyanasiyana, ndinasowa nthawi yokuonani mukupandikirana nawo Malemu Chilima. Ndiye lero lino ndikudabwa nanu kunena kuti pamene mukuyendera ntchito za boma atakusankhani ngati vice president kuti mumalizitse gawo la Chilima lija, mwakangalika kunena ngati tsopano inu ndi mmodzi wawo wa akuluakulu a chipani cha UTM. Izi ndikutsutsani kuti inuyo si inu wokonda chipani cha UTM, simmachikonda. Achilima ali moyo lero lino, musaoneke ngati mmachikonda chipani cha UTM. Limenelo ndi bodza, mukunamiza anthu a UTM. Mmayankhula ma statement ozikorakora. Ndikukumbutseni ndi dzanali munayankhula pamaso publicly kunena kuti mulibe nthawi yoti muvale uniform ya UTM chifukwa kuti mmagwira ntchito za boma. Alright? Koma mwakangalika kumayenda misonkhano imene mukugwirira ntchito za boma, anthu ovala makaka a UTM akumapita m'misonkhano yanu nkumajiya. Chimene ndingakuwuzeni ndichi, amalawi ambiri ali ndi mauniform a zipani zosiyanasiyana. Podziwa kuti inuyo UTM mulibe nayo mdalitso, ambiri afuna kukudyerani ndipo mudyeredwa, koma mulibe mdalitso wa UTM. Chifukwa chani ndinena kuti mulibe mdalitso wa UTM? Inu simunapereke mdalitso ku UTM, nawonso a UTM sakupasani mdalitso. Ichocho mukhale mukuchidziwa. Ndinakakulangizani kuti mwina ngati mukufuna zanu ziziyenda, mupitirize kagurupu kanu kaja ka odya zaka alibe mulandu. Mwina mutha kupeza masapota amphamvu kwa inu. Koma onse amene mukuwaona akuvala makaka a UTM kumene mukuyenda inu, ndikumakujiyirani. Mungodziwa kuti awo akujiyira thumba lanu, sakujiya chenicheni cha chikondi ngati inuyo diehard wa UTM. Inu ndi tsiku liti limene mwakhalapo nawo pa candlelight ina iliyonse yokumbukira mzimu wa Malemu Chilima ndi anthu 8 ena anafa aja? Ndilitiro ina vice president mwakhalapo pa msonkhano wina uliwonse wa UTM? Chimwalireni a Chilima. Kodi anthu akamakukanani akulakwitsa kunena kuti inu si mmodzi wawo wa UTM?
zandiseketsa kwambiri ndi dzulo kayadzana makaka a UTM amene mmana kuti simungavale aja munavara kaya muli kumudi residence ndikumachita adiresi anthu amene akukunamizani kuti ndi a UTM akungofuna kudyerani. Ndizomvetsa chisoni kuti inuyo simunaonese chikondi kwa achilima ali moyo. Lero mukunka mukulalika uthenga wokhala ngati achilima anakusirani ndondomeko ya mayankhulidwe pa misonkhano yanu kuti anthu muzikhala nawo mbali imodzi. Ayi, musanamiza Malawi ndipo musasokoneze chipani cha UTM. Muwasiye amene ndi ana amasiye akulerana okhaokha ku chipani cha UTM. Kamene ali nako kakwathandizira kugula makandulo ndi kumayatsa kumapangira mwambo wokumbukira Malemu Chilima. Maishaniru poteropo. Mundikumbutse kapena mundiuze tsiku limene mwachitapo contribution mwina kugulako makandulo kupereka ku chipani cha UTM akamachita mwambo wina uliwonse woyatsa makandulo. Ngati inuyo ndinu a UTM kapena munali loyo kwa Malemu Chilima asanamwalire. Kodi pamene panagwera ndege ya Chilima akupanga search anthu a UTM anali konko? Mwina inu munavala tinted sitinakuoneni. Muna akafikapo pamene amathandizira anthu kusecha. Ngati zinatengera chisoni anthu amene ndi azipani zina ngati Enoch Chihana, Timothy Ntambo ndi ena otero kuthamangira kukaona muchikangawa kukhuzidwa, ndi chifukwa chani simunasokoloke inuyo ngati vice president wa Malemuyo kukakhala nawo ku research kumaro kumene kunagwera ndege ya Chilima? Ndi chifukwa chani? Lero mukudzambatuka mukulalika uthenga ayi anthuwa zimene akuyankhula sindingabwezere. Ine ndingofuna kuyanjanisa chipani cha UTM. Muyanjanisa chipani chake chiti inuyo a vice president? Muyayanjanisa ndani? Ngati mumalephera kuyanjana ndi Achilima ali moyo, muyayanjanisa ndani? Andi mwapaderadera ndikukupemphani mukamapanga misonkhano ngati anthu azivalisidwa ma uniform a UTM pa misonkhano yanu, mwapezere ma uniform aja green, munkapanga kabungwe kanu kuti odya zaka alibe mulandu kuti. Ndi zimene muzipanga. Musabisalire ku chipani cha UTM. Mwayi ngati wakugwerani wa vice president, gwirisani ntchito mwathandize a president Chakwerawo kuyendesa dziko lino, koma musagwirise ntchito kunamiza Malawi ku nkhani ya UTM. Andi mafounder a UTM inu a vice president madziwa? Mafounder a UTM mukwadziwa? Ngati mmadziwa mukapangisa msonkhano munene kuti anayambisa UTM ndi wakuti. Anthu adziwedi kuti inuyo ndi diehard wa UTM. Koma chimene ndikupemphani mobweretsa ndizoti mukamapanga misonkhano musalowerere kuyankhula nkhani za UTM kuti mubweretsa kuyanjana. Ku UTM tu kulibe kugawanikana.
kulibe kugawanikana chifukwa UTM maremu achilima ali moyo inalipo UTM imene tikuyidziwa osati UTM imene mukufuna kuibweretsa inu lero ayi takhala ni serious a vice president Dr. Michael Usi amanganya bambo Ascon mukhale serious musatisokoneze mitu ine ngati mmodzi activist amene ndimatsata zochita za munthu wina aliyense wandale inu ya vice president sindinu okonda chipani cha UTM ndinaonera even maremu chilima ali moyo simunali mmodzi mwa iwo okonda chipani cha UTM ndi amene ali kumbali ya Makando right komanso mwapaderadera ndikupempheni a vice president musiyanitse madrama ndi kukhala vice president wa dziko mukamalankhula ku mtundu wa Malawi muchosepo mawu omalaula mwachisanzo ngati muli kuzingwangwa kuja munayankhula kwathu ndikonkuno takulira kuno ife tikuvala makabudula matako ali pa mtunda vice president uzikayankhula za matako ali pa mtunda dzanaso mukumenyaso chisanzo china mkuto mkazi kuyambana naye mmawa kuyamba naye masana madzulo kukada basi kumati make sakuchipinda vice president takhala ndi ma vice president muno kunali Amarewezi kunali Akasimu Chilumba kunali Mai Joyce Banda kunali Akumbo Kachali kunali original vice president maremu Bien Saulos Klaus Chilima sana yankhulepo mawu olaula ngati amene mukumagwiritsa ntchito inu tachosani madrama ukachiwanda ka madrama kuti akachotseni mwina ndipembeso a president a dziko lino mwaitane a vice president mwachite orient mawu amene azilankhula ku mtundu wa Malawi potsoti iwo ndi vice president asamangobwetuka iyayi asamangobwetuka mawu ochotsa ulemu ku dziko sibwinoyi musandikumbutse za president wa ku Ukraine yemwenso anali comedian ngati inuyo zotsatira zake dziko lili pa moto amazitenga chilichonse cha madrama anayambana ndi Russia lero dziko lili pa moto chifukwa cha makomede mmutu mwake nge inu ngati a vice president zimene mukumachita pena pake zikumandidabwitsa mukuyenda mukuwauza anthu kuti mupereka ngongole zopanda chikole pamene nifiyo ili ndi ndondomeko yake nthawi zina zimenezi zipalira moto kwa chakwera anthu amene mukuanamizawo ndi anjala ndi kale kunena kuti mwapatsa ngongole zopanda chikole muli serious musankhe tekniki yoyankhula ndi anthu ndakuwuzaninso kuti musamagwiritse ntchito mawu olaula mukamalankhula ku mtundu wa Malawi mudziwe kuti inuyo ndi vice president wa dziko lino osatinso bambo Asikono kapena manganya muti kuferanji muzilankhula zinthu zopereka chikoka zomanga ku mtundu wa Malawi ana a dziko lino aphunzira chani mukamatulutsa mawu olaula musiye ine ngati Rayton Mangochi ndikukupemphani musiye kumayankhula zolaula zomatchula matako kumachula onkazi timadana naye mmawa masana madzulo timamuyitanira kumampapasa ana aphunzira chani kuchoka kwa inu ngati vice president mukhale serious pomaliza
ndikukupemphani a UTM mwasiye mmene alili umasiye wawo, musapezere advantage yomaroverera nkhani zomanamiza anthu kuti ngati mwabwera kuzamanga ku UTM. UTM imazimanga yokha ndi yokhazikika. Chepetsani kunamiza Malawi, kunena kuti mupereka ngongole zopanda chikole. Zimenezi pamawa zizakutembenukirani, chifukwa Malawi ali m'mavuto azachuma. Ine ndine Rayton Mangochi. Mwina nthawi zina simukutha kumvetsa, nambala yanga ndi -9 3 45 3828. Amanganya Bambo Asikono, Dr. Michael Usi omwe ndi a vice president. Siyani kusokoneza chipani cha UTM, muwasiye ndi umasiye wawo, Mulungu awatsogolera. Uthengawo ukufikeni. Inu amene mumve audio muitume kwa vice president omwe ndi Dr. Michael Usi, aja amadziwika ndi dzina loti Amanganya kapena kuti Bambo Asikono. Zikomo kwambiri.